Et mis on oluline, on loomulikult oluline see, et teha õiged valikud. Tudengi aeg on ühelt poolt pidutsemine, aga ma arvan, et teist otsapidi on tegelikult just oluline see ka keskkond ja need inimesed, kellega koos võib olla mingisuguseid suuri mõtteid mõelda, mingisuguseid suuri ühesõnaga illusioone endale luua, et siuksed sotsiaalsed võrgustikud, et tol hetkel kursus, noh näiteks noorte majandusteadlaste selts, olgu siis noorte majandusteadlaste teaduslik ühing, kust ma osa võtsin, kõik sellised erinevad võrgustikud või kogud, need on jube tähtsad. Sa alati oled mingisugusel teel ja tee ei ole üks ainult sirge tee, vaid sa on käänuline, seal on ristid, aga sa pead alati siis otsustama, et millist teed mööda sa lähed, kust pöörata paremale, vasakule, minna otse ja just selline julgus otsustada, tahe valida ja leida, ma arvan, see on oluline ja seda kindlasti andis Tartu Ülikool.